Patal fatul tatu tunu ulinei foi amtanga le vai aso fau, au se mai il whaafonga i se whaopoponga, o tala i meolo o te tupu le tatu tunu i Sāmoa. O lo i Sāmoa i le whaalapa tongo sui mai le malo kanata, la tau te wina le whaangaio i ino le porokalame, o lo u whaipaanga po waofo mai eile nātua whesoa swane, mo le tau manga moe poponga tia le whaanga solonga, ma porokalame whaalau i loa, e lapta i ai lo tātua te noo ma o ina ai o tātua te ngata, e le ngate u polu whapea fo i le motu tele se la whai, e le whaalenga ina leo le mafau fau le te ngata, mai a fianga o whala au whasa ina, o se porokalame na amata ina le tausanga le nei, o whaatu langa i whaamai a ina le tausanga fau lua whelua se fulma le ono, ma o wā ngai atu ia onga tūlanga lua, tawalatu i lalo le porokalame a le tau manga moe pōpua ngā tia, le ua whaingoa ina le nofutane, ma o tō tele fio anga o manui ai. O le kolisia vai maunga se tasi leo a onga, o lo ua ngai e le whaatinonga le porokalame le whaai unga le vai yaso, mai o lo awai e fo i malematanga luenga o leo leo, whatpui pui maltoe fo ta ina. Ai tulmata ia e sui mai malo ka nata lo whaatupe ina porokalame, i le ao ngā o le whaangaio ina le nei, a wau au sia le valu se fulipasene, o porokalame na whaataatia i lalo le nei vai ngā tupe, lea ua mai a whataunu wina. Wa tali atu le malo o siamani e alailana konsula i Sāmoa, e le whaafita audi sa whea ngai ma le aonga tūlanga lua ua whātu e whangaloa, e le na o le tōtasi le whaia onga ai 5 se fulu tamaitia onga. Na whae loe le sui o le nuu, sa iei le te mina tāo fia ia onga ono o le tūlanga wha le tonu, o le seo manga o whalea onga sa onga i alo ma whanau. Sa no le sui o le konsolo o siamani Sāmoa. Ia sa le mawhai o na onga nei whanau. Ia pean sisile atu ia leo le ngata lai mawhai o na toi whaafau whalea onga. Ia maise foi o le whale le whamoe moe. Na ia whai ia siaki o nei tamaiti, pea whapema mai. Ia leo nā foi. Ia whaanga le ia wawai e tuai le siva senga walu le whamoe moe le a whausia le tausang fau. Tasi whai a onga le whiangai ma le a onga ni teimi. Molo awi fuitara sanga le ofisa onga. Ia whia moni si whai a onga fio soani mo si whai a onga lo whiangai ni ma le a o ino tamiti. Ia le whengta o lo o si o ki whai a onga i teimi nei. Pea na sila fie le o se whaafita o le fau, le sioki o le tūlanga i whaia onga whaasoa mai fo i luna luenga o a onga, o nei peo na whaadia fo i nisi o atunga lunga, le se e ato nisi o whaia onga i awa no ngā luenga whaawai teimi. O le a onga tūlanga lua ua whato, o se tasi le wa onga wa mata i tuina nei fo i le malosi amani, o no le whai o sinema mao mole a ngai atu iei o ano ma whanau, i a ingo le a fio anga. Ma umanatu e fo le konsulo le malosi amani, o le a whaia se whesoa swani le fo ia onga la anga i le lumanai. E tolu se fo wafe ta lasa mo le whesoa swani, mo le a onga tulanga lua wa whata i whangaloa. O le a sole o le a tofi mai e le whionga le whaamasina sili, sa tiusi mativa perese, se whaamasino e se e le longo le mata au le talo sanga le JPP, e na ia whao ngā lole se 4% o le na 4 tamaita i le pāne mene. O le mata upule nei sa whātu langa e whaanga solo le vai aso o mawai, a wato e whaase e mai e le whionga le whaamsina sili le vai aso le nei, o no tuatuangia le whaanga so longo tālo sanga le whainga pālota, lea sa whaanga ioi ma whaanga solo e o mai le vai aso tuanai. O le tamaita i loia i a sa vale no ma Reva Betham Annandale, o lo tu lai moli tua le JPP. O le whailo inga lau tu stala ma le whionga le titai o le atino, Yonga le pāle mia le lau le male topola te vau fose. Sa te tau lava i le sa ave ma pāle mia le pae inga utonai le fionga fia mena ami mata afa. O ne ia fafonga ina le whai unga le suesu enga na whaatino le se fulma le tonwa te nae. Sa whaatino le vang whao pufaya le JPP a o ave ma teitai o le atano. Ai o se whaatala noanga le pa anga wha moemoina o telefou ma le fionga fia me. Na mawhaiana matou whapea foi le o le watatia avec tel pan mene po le alturanga. Ia awa matou manatu.
Mane o le o fo turango sui le malo. Ia mai o le bainga fo o le fast o le sa mana o miele ia le fatino ngonanga lunga wa etele le exercise na, and it was very expensive. Pe on sile fia na faa ele finangalo ma mata suenga mai ile tausanga lua afilu se fulmaltasi ia tina e na faa ma ite le JPP e na ia faa ilo tulanga amia tono le faa tinongo ia tina e. Pe on sile fia na faa lomanino ele fionga fia me e le ini vaenga o le suenga mua mule nei no lato mata i tuwina. Pe tai na sau no le tai o le atunu le fionga le panemia le la audi le mali atoa. O le ato e wha se o mātu lea suenga antoa, e to e wha atino i le suenga. Ma wha o popo atu i e malea la tele i tia vi, e manatu le fionga le pāle mia na wha aluina i le se fulma le 4 miliona Tala, a na o le 4 kilomita le umi. Pe o le sila fio le vaenga mua suenga o mai o le wha atino, na wha aluina i le tasi le miliona Tala. O tala fowia, man wia le amtango neva yasu si o tātu atino. Fa se foia.